lumayan itu di kuning-kuning kayaknya. Iya. Iya, tapi tambah kencang makannya. Jadi berapa kali saya naik dia? Kenapa itu? Wih, keneke. Keneke coy. Mantap. Keneke lagi tuh kayaknya itu. Tempatnya Wandi nih. Orangnya pindah. Sama-sama yang tadi harganya? Enggak. Cowoknya. Ya. Gak apa-apa kecil. Yang penting ada dilihat Andit. Kenapa ya? Oh. Diungkit. Ketimbik. Andit lagi, Andit. Kenapa kuning-kuning? Oh, Bogor. Matanya. Lihat matanya, Dit. Oh, aduh. Andit ngelihat sekalinya. Pantas lepas. Aduh. Di amis memang tangannya tidak bisa memang malam ini dilawan dia. Cantik. Wih itu loh. Kena kayak tadi lagi. Tet, asik tet. Boleh lah. Dapat lagi Teddy. Dit, kamu kenapa Dit? Langsung dimakan ini. Teddy artisnya malam ini. Keneke lagi. Keneke. Mantap. Biar kecil tapi rame. Gimana mau lepas ke semua biji makanya? Iya. Andit lagi. Bangun tuh Wandi.
hiu. Hiu. Kan ada tarikan. Mana? Hiu cicak. Hiu cicak susah loh itu. Kuat itu tenaganya. Hati-hati. Besar. Monster. Dit, kamdit, aduh. Ngeri memang bapak kayak di malam ini. Penghabis ikan. Si Ketet, jangan kasih ampun dia. Pokoknya gagak. Ngeri memang terbukti umpannya pakai benang. Rumbai. Terjahit tangannya. Hei. Kayak yang pertama ini. Siapkan gancu. Mana tadi gancu? Pandit. Oh itu Nadit. Oh yang tadi hiu. Hiu cicak. Hiu kelabang ontak. Berbahaya. Ini adegan berbahaya kawan, berbahaya. Mau dimasukkan jarinya di mulutnya hiu. Dia mau ngambil pancing. Pancing aja Pak. Jangan diikuti kawan. Skip videonya. Dia mau masukkan adegan berbahaya. Ombaknya besar kawan. Datang ke Malam. Nih pada terbantai semua ini. KO. Sampai di ujung sana itu ujung kapal. Udah jam 3 subuh. Dan harapannya nanti pagi ada cintanya.